Merhabalar, ben doçent doktor Demet Soylu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Günümüzde en sık başvuru nedeni öksürük. Öksürüklerde ailelerin en çok aklına takılan soru acaba bu bir viral enfeksiyon mu, enfeksiyona bağlı öksürük mü yoksa alerjik bir öksürük mü, alerji kaynaklı mı, çocuğumuzda astım mı var şüphesi yer almakta. Bunun ayrımında eğer son günlerde meydana gelen, son birkaç gündür çocuğumuzda burun akıntısı, hapşırma, soğuk algınlığı belirtilerinin ön planda olduğu bir durum söz konusu ise altta yatan neden sıklıkla viral üst solunum yolu enfeksiyonu. Ancak çocuğumuzda bebeklikten itibaren gelen bir egzama, atopik dermatit dediğimiz yanaklarda özellikle meydana gelen, vücuduna yayılan kızarıklıklar, döküntülerin eşlik ettiği bir öykü varsa, bir besin alerjisi, süt alerjileri, yumurta alerjileri gibi besin alerjileri söz konusu ise ya da bahar döneminde alerjik rinit dediğimiz burun akıntısı, yine sürekli burnunu kaşıma şeklinde bir alerjik selam dediğimiz bulgu ön planda ise ya da gözlerde sulanma, özellikle dış ortama çıkıldığında, ağaçlı bölgelere, parklarda oyun oynandığında meydana gelen bir gözlerde sulanma, kızarıklık yani alerjik konjüktivit tablosu varsa, dolayısıyla eşlik eden bu alerjik bulguların yanı sıra bir öksürükle karşı karşıyaysak burada evet alerjik öksürükleri, bir çocukluk çağı astımını düşünmek çok da mantıklı olacaktır. Yine aile öyküsü de çok önemli. Yani özgeçmiş dediğimiz çocuğun öyküsünün yanı sıra bir de soy geçmişi yani aile öyküsü ön planda. Örneğin ebeveynlerde anne ya da babada astım olması, alerjik rinit konjüktivit tablosunun olması, akrabalarında özellikle yakın akrabalarında çocukluk çağı astımı bulgularının görülmesi yine çocuktaki öksürüğün alerjik bir öksürük olabileceğini düşündürmekte.